Marwan, you have been to the northeast, to Khon Kaen last week. What's the atmosphere? What's the sentiment among people that you can feel? Actually, I was there 2 weeks ago. Clearly there is anger among people who are sympathetic to the red shirt cause, and the anger is this feeling that there hasn't been justice as a result of what happened last year at the crackdown, and I think this need for justice, need for truth, was quite manifest actually when the red shirts had their first year anniversary on May 19th. So it's no different to what one saw at Ratchaprasang on May 19th is what you also encountering, what I encountered in Khon Kaen. And I would imagine that the Pro-Thai party will tap this anger going into the polls. So, and it clearly, it's events like this or occasions like this that confirm the view among journalists, that is a foreign journalist, that the political wounds have not healed. Do you plan to go to the south at all? Is it yes, yeah, I think, the south is quite interesting, but not for, so the big story in Thailand is the social divisions, which everybody is talking about, and that dominates the discussion and debate, but it does not include the issues in the south. It's most northeast, center and stuff. The southern issue is quite different. It's as a result of the violence, the separatist violence that we are seeing, and how, or the freedom that the separatist groups or the insurgent groups will let political parties campaign. Yes. And that is also a stronghold of the Democrat Party. So the Democrat Party's vote base and the strength of the Democrat Party will certainly come under scrutiny and be tested, because they were given 2 years to resolve the conflict, and they have tried some stuff, but from what I understand, it has not gone down well. So it's worth looking at these policies in light of the conflict. ดิฉันถามคุณมาวันนะคะเพราะว่าทางคุณมาวันบอกว่าเพิ่งจะได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วนะคะก็ถามถึงบรรยากาศในมุมมองของผู้สื่อข่าวต่างชาติไปเห็นแล้วเห็นว่าความรู้สึกของผู้คนที่นั่นเป็นยังไงบ้างเขาก็บอกว่ายังรู้สึกได้ว่าผู้คนยังมีความรู้สึกโกรธแค้นกับการชุมนุมที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะคะและตรงนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่ผู้สื่อข่าวต่างชาติให้ความสนใจกับเรื่องของความแตกแยกเชิงสังคมนะคะหรือว่า social division ที่กำลังเกิดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วจนมาถึงการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะซึ่งพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เป็นพื้นที่ที่เห็นได้ชัดว่ากำลังมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นซึ่งต่างจากพื้นที่ที่ภาคใต้นะคะว่าในฐานะที่เป็นฐานเสียงสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์ความรู้สึกที่เกิดในลักษณะเป็นความโกรธแค้นก็จะไม่ชัดเจนซึ่งก็ไม่ใช่พื้นที่ที่ทางผู้สื่อข่าวต่างชาติจะให้ความสำคัญหรือว่าตระหนักมากเท่ากับพื้นที่ภาคเหนือหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่ปัญหาในภาคใต้ก็จะเป็นเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นในภาคใต้นะคะ And Marwan, with the past 1 year, the government has introduced Truth and National Reconciliation Commission, and they have worked for 1 year, and they have summed up part 1 of their investigation. Do you think it will lead to peaceful resolution for Thailand? First, I think the government must be credited for setting up a commission like this to try to get to the bottom of what happened and offer direction to the country to come out of the social divisions. But if you follow the views that have been expressed by members of the commission, clearly there are problems. From what I understand, the military did not cooperate. And the commission does not have executive authority to force the military, or it does not have legal authority to force the military to come before the commission and give a clear picture of what happened. That's one problem. And red shirt leaders also have not cooperated because they fear that whatever is said in the commission
might be used against them in a court of law. So this issue of trust which the red shirts have and the lack of cooperation which the military have demonstrated has undermined the commission. But the fact that the commission began its proceedings and that it has been trying to establish what happened, getting people to talk and discuss is a good step, a beginning. But it's too premature to judge 1 year later whether it has done good or bad, because the anger is still very visible among those who feel that they have been victims. Yeah, and there is some columnists, because you are covering the whole region of Southeast Asia, but there are some journalists or some columnists mention that Thailand is now sixth man of Asia. Do you agree with the political conflicts which happen in the country? No, I think that's a bit of an exaggeration. Look, I mean, I think what shocks Thais is that they can't come to terms with the fact that disagreement and social divisions are normal part of democratic life. So somehow the fact that it has happened and it is so widespread is what has alarmed people. But if you look at other Asian societies, this narrative that has unfolded is common, but it has what you have seen in Thailand has a Thai flavor, right? But social spicy. Spicy, yeah. But social divisions, political divisions are part of normal political life. I think Thais had got used to not having these social divisions, or the political elite refusing to accept that there are these social divisions. They were kept controlled. They have come to the surface. Actually, it strengthens democracy. So in a way you think it's healthy for Thai society? It's healthy for Thailand's democracy. So I mean, to call what I think are social divisions and political divisions which are healthy for a democracy, I mean, it's wrong, I think, to describe that trend as being sick. ดิฉันถามแปลในภาพรวมเลยนะคะเรื่องของการตั้งคณะกรรมการปรองดองแห่งชาตินะคะที่ตั้งอาจารย์คณิตขึ้นมาทางคุณคณิตก็บอกว่าแสดงถึงความพยายามของรัฐบาลที่จะเข้ามาสืบสวนเรื่องนี้แต่ว่าเรื่องของการให้ข้อมูลกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องอาจจะยังมีปัญหาอยู่นะคะอาจจะเป็นเรื่องของการให้ความร่วมมือจากทางฝ่ายกองทัพที่อาจจะยังไม่มีการเปิดเผยในข้อมูลบางเรื่องออกมานะคะและเรื่องของทางนปช.เองที่อาจจะยังเก็บข้อมูลบางเรื่องไว้เช่นเดียวกันทำให้การดำเนินการเรื่องนี้ยังเป็นอุปสรรคอย่างมากแต่ทางคุณมาวันก็มองว่าก็เป็นความพยายามที่ดีนะคะที่เกิดคณะกรรมการปรองดองขึ้นมาและสอบสวนข้อมูลกันโดยอิสระอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของความเห็นของคอลัมนิสต์ประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้นะคะที่มองว่าปัญหาการเมืองความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นในไทยอาจจะมองว่าประเทศไทยกำลังเป็นผู้ป่วยในเอเชียมาวันก็บอกว่าการสรุปแบบนั้นก็อาจจะมากเกินไปนะคะเพราะว่าในสังคมที่เปิดโอกาสให้ผู้คนแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างทางการเมืองกลับเป็นเรื่องที่ดีและน่าจะยิ่งแสดงถึงว่าประเทศไทยนั้นแสดงความหลากหลายและเป็นหนทางไปสู่ประชาธิปไตยค่ะSo Marwan, with the upcoming election, are you concerned that there would be more violence coming up? Well, the newspapers, the Thai newspapers are warning us about it. There was this incident in Samut Prakan and a couple of other incidents. I don't know, I'm not sure whether I want to look into a crystal ball and predict. So I would rather not say it's going to be violent. But what is very clear is that this election will bring out these divisions that we are talking about, and if Thais feel that the way of resolving it is through violence, then you're going to see that. But if they accept that discussions and debates and arguments and campaigning is the way forward, then we will see less of it. But if the violence that you are referring to is, party rivalry between canvases, resulting in this violence, well, I think it will be interesting to look at trends to see who's being killed and who's benefiting. Yeah, and what's the point of your major concern with the upcoming election? I mean,
I think one big concern is sort of this very liberal use of lèse majesté, as a way of silencing people. Or you already have a few red shirt leaders who have been silenced by this. One hopes that what we've seen before the elections, campaign began, is not going to expand during the campaign, because as a result of the excessive use of lèse majesté by various entities and powerful people, Thailand's ratings as a country with Thailand's free media ratings by organizations like Reporters Sans Frontier has dropped, and if you look at reasons why, no doubt it is this high use of LM. So one hopes that debate and discussion is not going to be suppressed by, say, the military liberally using the lèse majesté law. Okay. ดิฉันถามกับคุณมาวันนะคะเรื่องของความเป็นห่วงความกังวลที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ในภาพรวมเรื่องของความรุนแรงคุณมาวันก็บอกว่าถ้าเป็นการในการต่อสู้ในเชิงความคิดเห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นการโต้วาทีในเรื่องของการรณรงค์ในการเลือกตั้งก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเป็นความรุนแรงในเรื่องของการใช้กำลังหรือว่าการสังหารกันก็มีความน่าเป็นห่วงอย่างมากนะคะและไม่อยากจะเห็นให้เกิดขึ้นและอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวต่างชาติเป็นห่วงก็คือเรื่องของการใช้กฎหมายหมิ่นนะคะเพราะว่าถ้ามีการใช้กันมากเกินความจำเป็นเพราะว่าเรื่องนี้เข้าใจว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในสังคมไทยแต่ถ้าหากใช้กันอย่างหนักหน่วงในช่วงของการเลือกตั้งก็อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการรายงานและการฉายภาพสังคมไทยที่เกิดขึ้นนะคะกับการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะThank you Marwan for joining us and that's all we have time for today Thank you You're welcome และทั้งหมดคือตอบโจทย์สำหรับวันนี้ค่ะพักกันสักครู่ก่อนค่ะ